Hello, my lovely people. Welcome back again with Amebo Vlog. If na your first time wey you dey come across my channel, please do me favor by hitting on that red subscribe button. Turn on your notification bell for more updates. So, guys, no be only, and to my returning subscriber, thank you very much. I do appreciate your love towards me. Okay, so this one na sharp sharp, quick quick. This thing that I'm about to discuss is just for men, okay? For those men that do come to my WhatsApp to tell me, "I want to do business, but which one do you think is perfect?" So, guys, if I can do it, you can do it better than me. This video that I'm about to show you at the side of the, this is the video. So just watch it. These are the things you will do. You will not short it. Try to, my bring, my come down. So try to dey go. If no let person tell you say you no go fit do am because say you never get document, you go fit do am, my dear. So this one, I just dey come back for where dem for dey buy those stroto things and loader, home theater, telly, all those things. They are on stroto now, guys. I won't tell you lie. They are on stroto. There are things you will buy, maybe 20,000. You will able to sell it times two of that money. You understand? Please, guys, anywhere wey you dey, any city wey you dey, you get one place wey dey, one supermarket wey dem dey call Mercato di l'Usato. That is the things, unused things, okay? But when you see them, they look like new. I sent one to one of my friends yesterday. He was like, "Ah, I can't afford this one. This one is new o." I told him it's not new. Because some people will buy something instantly. Now, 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 they will take it home. When they get home, maybe their mother just complain, "Ah, this, I don't like it. I don't want it to." They will just take it to that place, sell it. Even if they did not sell it exactly that money they bought it, they no be Nigeria, Africa people wey be say if they buy something, maybe they all complain say, "We no like am, we no like am." They go carry am back. They want make they still collect the same money wey they take buy am. They forget say they don already buy the thing, you understand? So they no be like that. Even though they buy am 40,000 naira, if they go there, they give the 20,000 naira, they will collect. You understand? They go collect. So, guys, try your best, your best to do something. And for you guys, you can do this business. I am even trying to introduce one of my brother, although he based in France. When it's time to load the load, he will come and wrap his load and put his name and the person that will receive the load there. So you can do it all over the world, wherever you are, you can do it. If I can do it and I am able to achieve something from it, I think you can do it better than me, okay? Time na money, you understand? Time na money. So, my people, this one na for the men. For women, I go still do short video wey I go take tell you wetin you go fit dey do wey you go take get your money as a woman, make you no go stress. Like me, why I fit dey do am? Because I get somebody wey dey hold baby for me. Even if I go work, my mother-in-law is there for me. So for you wey no get person wey dey hold baby for you and you like to do business, try to go into things that is matter and no be the one wey go stress you. I go still do the video for una wey be women wey like to do business back home, okay? You can do it like that, okay? So, guys, watch this video. Look the things, they are all new, okay? All of them, they new. When I go there today, about 20 something I buy, okay? But you see say I dey come back alone myself. See am, na so I take come and see my outfit, okay? You see my outfit. So na so I take come out today. I say, okay, I suppose to enter Puma because from there to my house is 30 minutes. So I suppose to enter Puma. So from there to my house na 30 minutes. I say, make I just do this video. Take tell una say electronics dey stroto now. That is unused electronics. They are all new. They dey stroto, go and buy and get Vino. If you want buy Vino from 200 carton for beginners, dey okay. 200 carton dey okay for beginners. For that 200 carton, you know how much you go gain. You know how much you go save for inside. All right, guys. Please do subscribe to my YouTube channel, Amebo Vlog TV. I love every one of you. Sometimes we discuss about marriage. Sometimes we discuss about our business. Sometimes we, a lot are there. Okay, bye guys.